Hello everyone. Now say Below. Nyau aza na se ya kiti. the cat is below the chair. Pene. Pene. Mbwa aza pene ya kiti. The dog is near the chair. Na katikati. Na katikati. Mwana mwasi avandi na katikati ya mama pe papa na ye. Between. The girl sits between her mom and dad. Nyonso. Nyonso. Mikolo nyonso nabwakelaka bilanga na ngai mai. Every day I water my plants. Kolona. Kolona. Bazolona ndunda. Bazolona ndunda. Planting. Planting. They are planting vegetables. Nzete. Nzete. Bandeke bavandi na nzete. Tree. The birds sit on the tree. Tata. Tata. Tata na ngai aza monganga ya minu. Father. Father. My father is a dentist. Misuni. Misuni. Yaya na ngai ya mwasi aliaka misuni soki mukie te. My sister never eat meat. Eleki. Eleki. Lobi eleki na lotaki ndoto. Last night I had a dream.